Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Коньдэтлэсь расход люкетсэ кулэстоно, нырысь ик со бюджет удысын тыршисьёс вылын шӧдӥськоз. Ужпумез эскерозы Кун Кенешлэн вуись сессияз. Депутатъёс арня ортчыса пумиськозы. Бюджет сярысь вераськон ӝутэмын вал кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн президиумъёссылэн ёзчиосынызы. Элькун тӧро пусйиз: воштонъёсты пыртыны кулэ каре кылдэм югдур. Федерал коньдэтлэн валтӥсь статьяосызъя уксё 10 процентлы кулэстэмын вал ни оштолэзе. Нош улос бюджетъёслэсь расход люкетсэс кулэстон — со Россия азьмуртлэсь куронзэ быдэстон. Герӟаськемын со дефицитэз ичигес каронэн. Зэм но, вить толэзь куспын удмурт коньдэтэ 19 миллиард манет вуоз шуыса чакламын вал, нош бюджетэ 2 миллиардлы ӧжытгес лыктӥз. Соин расход люкетэз али кулэстыса, азьланяз федерал бюджетысь юрттэт басьтыны луонлык кылдоз. Тужгес но бадӟым кулэстон бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунэнызы герӟаськемын. Со будэтэмын уз луы. Озьы миллиард манет пала коньдонэз шыръяны луоз. Эшшо 400 миллион манетлы ӧжытгес висъяны чакламын сюрес фондлы. Удмуртиын 2 процентэз эмъюмъёс куронъёслы уг тупало, мукет сямен вераса, соос катэз тӥяса поттэмын. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын Росздравнадзорлэн эскеронъёсыз бере. Ӧнерчиосын аптекаосысь пӧртэм нимо 100 пала эмъюмъёс но ог 300 упаковкаос таламын. Со сяна, шараямын эмъюмъёсты возён но вузкарон куронъёсты тӥян учыръёс. Росздравнадзорын пусйизы: куд-ог аптекаос уг чаклало эмъюмъёслэсь уже кутон дырзэс, уг урето соосын вузкаронэз. 428 егитъёс математика тодметъя экзаменын тодон-валанъёссэс кыклы возьматӥзы. Со огъя ЕГЭ сётэмъёс пӧлысь 8 процентлэсь тросгес луэ. Вераськон мынэ профильной амалъя экзамен сярысь. Тодады вайтом, экзаменэ пыриськизы 5000-лэсь ятыр егитъёс. Тужгес ичизэ 27 балл люканы кулэ вал. Та куронэз ӧз вормы 428 пинал. Ватсалом на, базовой амалъя сётэмъёс пӧлысь тупатэм гожез тужгес ичизэ баллэз люканы ӧз быгаты 43 мурт. Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын клубзэс пытсазы. Улӥсьёс культурая юрттэк, ФАПтэк, лыдӟиськоннитэк кылизы. Уго ваньмыз со одӥг липет улын ужаз. Али ужасьёс ёрос центрын, лулчеберетъя юртын интыяськемын. Кылдэм югдур сярысь вералоз Вероника Ваулина. Та юртын кылем гужем ай библиотека, ФАП, гурт администраци но клуб интыяськемын вал. Нош туннэ ини кык этажъем юртлэн ӧсъёсыз кот шогамын. 80-тӥ аръёсы клубез ӝутӥз гурт возёс. 2008-тӥ арын колхоз куашказ. Юртэз огпол гинэ ӧз вузалэ, со киысь кие ветлӥз. Озьы ке но юртысь ужасьёсты ӧз уллялэ. Нош юртлэн ньылетӥ кузёез кылем арын аренда понна трос уксё куриз, арлы быдэ миллион. Совместно с руководством района принято решение, что мы освобождаем эти площади, так как мы платить не имели возможности. Штат Дома культуры сохранён, то есть работники все работают, но они располагаются пока в здании районного Дома культуры. Услугой культуры жители муниципального образования Якшурское, они не обделены, они имеют возможность приходить в районный дом культуры на мероприятия. Якшурысен ёрос центрозь куинь иськем ке но, гуртоослэн со иськемъёсты лёгамзы уг поты. Клублэн кивалтӥсез Екатерина Рустамова ӝожоме, ужлэн ӟечлыкез ыше. Милям архивамы гинэ но Якшур клублэн тыршемез сярысь уно сюжетъёс возьматэмын. Лулчеберет ӧр татын сяськаяськиз. 15 кружокъёс ужазы, пӧртэм мерлыко огазеяськонъёс люкаськылӥзы. Нош туннэ огазе пукыны но инты ӧвӧл. Люкаськылӥм коркаосы, кин приниматьтэ, огпол одӥгез дорын люкаськиськом, огпол одӥгез. Камерные формы шуом, а мар-а, пересьёсын пӧраса нуком но, озьы ик пуком, праздникъёсты ортчытъяськом, кырӟаськом но, вераськом но, бӧрдком но. Озьы ик люкаським, толэзь ортчытӥм. Пиналъёсын нокытын шудыны. Ми чортӥськомы клубъёсмес садике, мероприятие ортчытыны юртто садикын. А та клубе ветлӥськом вал ми кружокъёсы пиналъёсын. Танцевальный кружоке ветло вал. Ещё, даже асьме пиналъёс гинэ но юало, малы клубмы быриз шуыса, потому что тани каждый праздникъёс дыръя бен ведь семьяен потӥськом вал клубе. Некытчы ветлыны пересьёслы, милям потэ на ветлэммы, кырӟаммы потэ. Некытчы. А тани Якшур-Бӧдья клубе ке, например, отын али ужало ук ваньзы. Ма сэре, кызьы ми пересьёс, ми татчы бырдэм магазинэ мынком ини но. Кызьы ми отчы ветлом? Автобусной маршрутъёсмы ӧвӧлы, чтоб районэ мыныны, шутэтскыны, шуомы. Таксимы милям 100 манет сылэ, 3 километрез городын кадь дунтэм ӧвӧл со. Гурт калык кызьы шутэтске и районын калык кызьы шутэтске, разницаез туж бадӟым. Милям клубмы ӝытъёсы 6 часкысен ужан кутске, ужа 12-озь. Якшур гурт пичи ӧвӧл, 900-лэсь ятыр улӥсьёс. Кык ар ӵоже гинэ 52 егит семьяослы выль улон юрт лэсьтыны музъем висъязы. Тулыс быдэс гуртэн ик малпаськизы клуб сярысь но ас кужыменызы выль юрт ӝутыны кутскизы. Конечно, со пичи, та быдӟа деревнялы пичи та здание. Пичи юрт 16 квадрат метръем луоз, клубын турмаршрут ужа. Корка со проектлы пуктӥське, ёрос администрация но кӧня ке юрттэ. Коръёсын, кирпичен, вань тӥрлыкен ёрос депутатъёс, ужбергатӥсьёс. Ӝутон-лэсьтон ужзэс быдэс гуртэн быдэсто. Клубын ужасьёс отын ик интыяськом шуо. Выль арозь юртсэс йылаз-пумаз вуттозы. Но гурт осконэн улэ: выль бадӟым клуб куке но соосты шумпоттоз на. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пургаос быдэс ёросын книга гожтон бордын тыршо. Россиын литературалэн арез улсын ёрос лыдӟиськонниез пӧртэм ужрад малпаз. Котькуд адями ассэ гожъяськонын эскерыны быгатэ. Со понна кутскем веросэз азьланьтоно, валтӥсь герой сярысь верано. Верослэн валтӥсь героез Маша. Нылашлэн улон-вылонэз, пӧртэм интыосы вуылэмез, тунсыко учыръёсы шедьылэмез сярысь гожтонэ 20-лэсь ятыр адями пыриськиз ни. Книгалэн бамъёсыз пумен йыло. Тужгес но нылпиосын гожтэм чуръёсты тунсыко лыдӟыны. Котькуд пинал валтӥсь геройлы аспӧртэм сямъёс ватса, улонзэ учыръёсын узырмытэ. Та книга гожтӥськоз быдэс ар куспын, собере ми малпаськом сое печатланы и экземпляръёссэ кузьманы вань авторъёслы. Калык киужъёсъя элькун центрын ужзэ азьланьтэ Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь кибашлыослэн адӟытонзы. Огазе люкамын пӧртэм киужъёс. Куролэсь пу вылтӥ вӧлыса лэсьтэмъёсыз нимысьтыз висъясько. Бадӟым саклык висъяло кибашлыос куиськонлы но калык дӥськутлы. Киужъёссэс сак учкиз, дунъяз калык дӥськутъёсъя тодмо ӧнерчи Татьяна Москвина но. Верамезъя, калык дӥськутэн ужало али ваньмаз сямен ёросъёсын. Но Пичи Пургаос нимысьтыз висъясько, тыршо калык дӥськут вуронъя куронъёсты утьыса, пуштроссэ чакласа ужаны. Адӟытонэ ваем выль ужзы сюан дэрем но та куронъёсъя ик вуремын. Малы мон потэ, мед возьматозы кадь вашкалаез, классика, база шуком, ведь, мар вылын сылыны кулэ. Но соослэн азьланяз но ужзы, туала манер лэсьтэмзы но соослэн мыным кельше, соос уг гес ышто. Туж кыдёке уг кошко базалэсь, шуком, ведь. И всё-таки но, если вераса, удмурт дэремез тодмало вот тӥни со гадь котыреныз, и стойка воротник, и тӥни со сюан котырез но учкиськоды, выль дэремзы. Удмуртиысь парапланэн лобасьёс нырысетӥ интыын. Та нуналъёсы дорамы Приволжск федерал округлэн чемпионатэз ортчиз. Тужгес устоен пусйизы парапланъя элькунысь огазеям командаез. Тросэз лобасьёс Можга ёросысь. Элькунын оглом 70-лэсь ятыр адями та спорт амалэн выре. Пусйыны кулэ, 50-эз соос пӧлысь Можга ёросысь. Можгалан трос аръёс ӵоже ни ужа авиаклуб. Ӵапак тросэз отысь спортсменъёс чемпионатын вормисе потӥзы. Нырысетӥ но кыкетӥ интыосты ваче люкизы Андрей Чернов но Герман Зорин. Клуб оснащён практически всем необходимым. То есть у нас есть и детские парапланы, и очень хороший, сильный инструкторский состав, вот, с большим стажем. Все инструктора спортсмены или бывшие спортсмены. Можга авиаклуб трос чемпионъёсты будэтӥз ни. Огез соос пӧлысь, кылсярысь, Андрей Юминов, али ожгар омыр войскаосысь полковник, «Русские витязи» группаен ёзлэн командирез. Дано улосчиоссылэсь адӟем карыны тыршо егитъёс но. Пиосъёсты гинэ уг, нылъёсты но тунсыкъятэ ожгар войскаосын служба нуон. Мон турттӥсько поступитьтыны кыӵе ке но военное училище и озьыен лобанэн ӵош герӟаны. Например, со ик ВДВ бырйыны. Та вакыт Можгаын 55 адями параплан спортэн выре. Нылъёс но пиос огмындагес. Таӵе амалэн лобаны капчи ӧвӧл ке но, огпол омыре ӝутскем адями парапланэз уг ни яналты. Александр Бекузин, Светлана Буланова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижын проводникъёслэн студотрядзы ужзэ мытоз. Кутскон сётон ужрад чугун сюрес вокзаллэн площадяз ортчоз. Туэ 550 студентъёс проводник луыса ужалозы. Гужемлы интыяськемъёсыз Ижкар — Адлер, Новороссийск — Екатеринбург, Санкт-Петербург сюрес кузя ветлӥсьёсты пумиталозы-келялозы. Мукетъёсыз Санкт-Петербург, Сыктывкар, Москва городъёсысь ветлозы. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.